Deni yalvng rvtø̀ taq mònggv̀n taq gvzà shvngá mì we coronavirus lungdang nvng cìngdè tiqkà ní dvmvn mvyø̀nge. Akvt yalvng ngà yadø kà shø̀n la ngí nø COVID-19 lòng í nø 22313 gǿ svng zínkè bǿà nø 8982 gǿ shìá mì. Móngdàn nø 176 móngdàn svng shìná mì we sha lúnshìe. Wedang nø yalòng í zā bø gǿ svng lvjv̀nglv́m zì gø shìni lá mvlú nò nø yalòng í mànalv́m dvpvt vgámlv́m zì vaccine a lò pv̀n gø shìni lá mvlú nò we íe. Rvt nø ya WHO, mònggv̀n shvngbe nvng cing we zì mvdò taq kèní mvdø̀ng paqzí zì we nø wùrciq shìlv́m lòng íe. Angmaqí gø wedv́ngte yalòng dang nvng cing dø vgámlv́m mvvl we í rvt nø nøngmaqí wá shvla we vsvng shvngbe í wá lún daq we wedang í nø vjú gø angjǿng vl lòng nø wùrciq shìlv́m lòng íe wa lòng angmaqí shø̀ nò we íe. Ya wùrciq shìlv́m wa we taq gø yadø nøngmaq angwà wùrciq shàì døcè wa mví ya 20 zvgv̀n tø̀m dø wùrciq shì ràe we. Ya wùr tìí dvshaqshì cvpbyaí shvlá mvchá záshì nø shvlá mvchá zv́lshì dá ngí tìí shvngwa dvshérshì dá ngí ya cv̀mban rì taq wùr shøqshì dá ngí míkí dvshúshì dá ngí wa yalòng nø shvnge wa nø wedø shø̀ nò we íe. Mvdø̀ng wùrciq shìlv́m rvtø̀ rì nø ya nø̀mdøm rvgaq kèní léshì daq ke, cìzí kok rvgaq kèní léshì daq ke, tìshǿl kok kèní léshì daq ke, dang í nø tiqpv̀npv̀n shìni mèvm ke, pàlvp mèaq ke, kapà gø shìni mèvm ke wùr vsvng wedø ciqshì dá ngí wa vmlv́m rì svng gø zúshì ràe. Wedang í nø mvrdaq mvshaq daq ke ya shvna ni høshì mèyǿ daq ni gø kapà í ni gø ya mvrdaq nvng cing dø zǿmshìlv́m vdú daq vdúlv́m í daq ke bvbò wùrciq shì ràe. Wedang í nø shvnggø̀n rvgaq èdi bø nø vdè chø̀m svng ègòng daq ke zv́ng wa nøngmaq nvmlat wá rà we nø wùrciq shìlv́m lòng íe. Yadø wedang nø yadø nøngmaq vhor bǿì ke, wedang nø hach wa nø yadø í bǿì mèpvng ínìgø, wedang nø gv̀msùng rì nøngmaqí zø̀m bǿì mèpvng ínìgø wùr màciqshì mvdaq íe we yalòng yadø vyáshàì kvt nø kàdí nìgø yalòng yoga í zínkèlv́m lòng svng gø mvme nø vgám nguq nòe wa lòng angmaqí mvdø̀ng mvdaq dvkv́m we v̄le. Wedang nø ya shvnggø̀n rvgaq èdi bø ke vdè chøpdø̀n rì, pvnat rì chø̀m svng dvgóng mvdaq. Pàwà kvt nø yalòng virus yalòng nø chv́nse vlishì rvt nø nv̀mbø̀ng taq ang nø màlá ngòe. Wervt nø ya záyv̀ng, wepv̀n záyv̀ng vl we svng tiq gǿgǿí tø̀lí vtøl vtøl bò we ínìgø angmaq góng kèní nìgø yadø weyòng virus lòng rvgaq tø̀m taq, rvgaq taq vja nø í daq ke dèí hín chøtdø̀m lòng í nalv̀m bò nø welòng chøtdø̀m taq la weyòng virus lòng nø mvme rvgaq dòng taq, mvme rvgaq mvdv̀m taq ang í nø zan, mvme nàri zan kyo kayè wervt nø vdè chøtdø̀m taq vbá shàò we. Weyv́ng kèní chø̀m svng gong shàò we í rvt nø gvzà yalòng gvzà vyá shvlv́m tiq lòng íe wa lòng sha lúnshì rvt nø ya wùrciq shìlv́m lòng nø gvzà yòr we tiq lòng gø í rvt nø màcv́n mvdaq nøngmaq shvngbeí cv́n rà we tiq lòng íe wa lòng kàlvtut mvyǿng we íe. Wedang í nø ya mv́r dvkøqshì we o angmaq washì we face mask a lò we yalòng í gø gvzà mvme nø vjú v̄le wa nø shø̀ nò we íe. Ya mvdø̀ng mvdaq nø ya nøngmaq ya nv̀m svrlàm svrawun í dv́ngte í nø mv́r dvkøq shvlv́m lòng nø màwáshì mvdaq wa nø paqzí zi we v̄le. Rvt nø vdè yalòng zø̀nlì nø yalòng zø̀nlì za gǿ nø mvme ni høq ang taq záyv̀ng pà gø màvl we. Ínìgø ang taq kèní nø wedø svng kaq zín ke sháò we wa nø wedø shá lúnshì we íe. Rvt nø dè yadø modo èzúnshì rvgaq, bus èzúnshì rvgaq, shvnggv̀n rvgaq, èdi rvgaq svng ó nàhøm bø̀ke wegǿ nø wepv̀n zà gǿí ma mví ma ang nø vhór gø màhòr, wedang nip gø màchø̀, zá gø mvzà, ínìgø ang nø weyòng zø̀nlì tvpshaq tiq gǿ í ma wa lòng nø dèí nø mvsháshì we í rvt nø yalòng face mask nø washì rà we tiq lòng íe wa nø gø paqzí zì we vl we íe. Wedv́ngí nø ya shvnggv̀n wa dø mvléshìlv́m dvpvt gvzà chaknge. Ya móng taq gø ya dèni nø 28 gǿ høq høq bǿà. Wervt nø ya mvzuq mvngūshì we mvwàlv́m dvka ngò we v̀lá mì. Wedv́ngí nø ya shamòng noqgú tiqmaq nø ya lvbán kèní nø noqngø̀m rvtø̀ gø mvwà bǿà. Ngàí shá ngò we dv́ngte ya noqgú vní noqgú svng dø̀ng yv̀ngà we vní noqgú kèní lègarì tuq ráì pvtut noqgú mvwà bǿshà. Online kèní wa mòngkàrì dvshvng daqìe wa nø angmaqí wedø dvka ngò we v̄le. Rvtnø yadø svng boy dø angpv̀npv̀n wàlv́m dø shvngbe gø yv̀ngmaqí nà bǿà we íe. Rvtnø dè gø kadí ni gø vyáshàì nø yadø shvnggv̀n rvgaq, gvtsing rvgaq, màdí mvdaq ni mví kèní nø mvdì lòng nø shvlá vtvng íe. Vdè chø̀m rvgaq a lì nø vjú røtshàì nø a lì lòng nø shvlá vtvng íe wa nø angmaqí wedø paqzí zí lòng svng tiq dvtvng yadø kà dvtuq nò we íe. Vrá tiq lòng nø yalòng zø̀ndì nø shaqré rì taq té vnàe wae. O, vnà we nø cv̀mré gø vnàe, kagǿ gø vsak í dv́ngte ka mvlim ínìgø yalòng zø̀ndì í zá yv̀ng nø vhǿ mò we íe. Ínìgø shì we vsvng té ka nø shaqré rì íe wae. Pàwà kvt nø angmaq taq nø ya angmaqí a lò we immune system a lò Rvwàng kúí nø kadø shø̀nlv́m màmàshá, ya góng taq wedø ang nø nònggùn nò màvl we í rvt nø shaqré rì nø téwa shìe wae. Shaqré rì nø yalòng svng tø̄n mvzá nò wa lòng shá lúnshì rvt nø shaqré vdáì we rvp rì nø vdè shaqré svng gvzà vyà laq lú ni shaqré shvnggv̀n rvgaq mvdìlv́m dvpvt ladv́ng góng mvbyo kèní nø bòbò shvlá mvchaq lvjv̀nglv́m dvpvt gvzà vchvk we íe. Wedv́ng nø yalòng immune system nònggùn v̀llv́m dvpvt nø vitamin angmaqí shø̀n ò vitamin A pv̀n, vitamin C, vitamin D yarì gvzà ràe we. Wedv́ng nø yalòng vitamin dvt lúnlv́m dvpvt nø nv̀mcìrì gvzà v́m ràe we. Jvtdun pyù, jvtdun ni dø í we, kayv́nchøn dí dø í we, nv̀mcìrì í kvt nø nònggùn vl we vzá vzarì gvzà v́m aq ràe we. Yadø v́m aq kvt nø yalòng immune system lòng kv́ng daq kvt nø yalòng zø̀nlì yalòng í, coronavirus zø̀nlì yalòng í mvdv́ngke rà wa nø shø̀n ò we vl we. Rvt nø yalòng gø nøngmaq lap kèní wá shvla we tiq pv̀n í rvt nø gø yadang gø gvzà dvzaqshàì wa nø gø tiq dvtvng shá dvzv́r mvyǿnge. Lv̀ngdø̀m nø shvngbe nø nøngmaq shvngbe nø gvray angcèrì íshàe. Dèni mònggv̀n taq bø̀n we í dv́ngte nø gvray yò vmíng màdá nø mvbø̀n wa lòng nøngmaq shvngbe vtoshàì we íe. Mònggv̀n taq cell mvzàn rvt vsvng shìe, vna zø̀nlì angpv̀npv̀n rvt vsvng shìe. Kadø nø kadø í rì bunge, ínìgø shvngbe nø gvray yò wur taq wa í we íe. Rvt nø nøngmaq nø chaqle góng gìlv́m pà gø màvl shvngbe, nøngmaq lvpat, nøngmaq vsak shvngbe gø gvray wur taq wa íshà rvt nø nøngmaq nø gvray kaq tvleshìlv́m chaqle màsvrè dø nøt nø lømløm, nøt lømløm gvray kaq kv́mnøt taq kèní nøngmaq nø cúnshì ràì we íe. Yadí we rvtø̀ taq gvray yò shóngnøt dvtan lún we rvcv́ng cèrì ílv́m dvpvt gø nøngmaq nøt mvcø̀n rì gø dvgǿshì ràìe. Wedv́ng nø mònggv̀n shvngbe taq shìná mì dø tiqdvchá yalòng zø̀nlì rvt nø ngǿ yv̀ng vhǿ mò we, nøt yór yv̀ng vhǿ mò we, svrelv́m vhǿ mò we svng rì gvzà íá mì. Nøngmaq dvpvt gø nvnvn nøngmaq vjúrøt dvzaqshàì, vjúrøt dvbangì, vdè rvp dvpvt gø tasv̀ng tale gø vjúrøt dabangkéì nø gvray vdùng taq cúnshàì shvngbe yalòng zø̀nlì kèní laq lutshì ráì. Yadø í we dvjà rì taq gvray yò ngø̀r dvgùng dvtan gø laq lún daqì, gvray dvgùng bung we tiq pv̀n gø laq í daq wa nø gø gvray kaq vjú røtshàì. Yalòng bvbò gvray narlv́m dvpvt gø vjú røt ni wvng nø tiqkà ni ya rø lún nò dv́ngte, tá ngò dv́ngte tiq dvtvng góng dvgøng shø̀ng nø dvmv̀n we íe. Shvngbe í gvray mòngzø̀r lòng leq lúnnøng shvngbe gvray.